Góðan daginn og verið velkomin á fyrirlestur ungfrúragni. Ég heiti Berglind og ég hjúkrunarfræðingur og sjálfboðaliði ungfrúragni. Ég heiti Edda, ég líka hjúkrunarfræðingur og sjálfboðaliði. Og við ætlum sem sagt að ræða ungfrúragni og skaðaminnkun. Ungfrúragni fór af stað 4. janúar 2018 og er sem sagt búið að vera í tæplega 1,5 ár. Og svona laufleg spurning í morgunsárið, hvað myndi þið segja væri skaðaminnkun svona í daglegu lífi? Hverjar hugmyndir? Eitthvað sem fyrirbyggjandi. Já. Getur nefnt dæmi eitthvað sem fyrirbyggjandi, eitthvað sem þið hefur örugglega öll gert á leiðinni í vinnuna? Settum á öryggisbelti á bíl. Nákvæmlega. Það er hluti af því. Skaðaminnkun felur í sér að draga úr skaða sem kann að verða af ákveðinni hegðun og beita fyrirbyggjandi aðgerðum til að reyna að koma í veg fyrir að draga úr skaðanum. Já, og draga úr alvarleika ákveðinni áhættu hennar án þess að reyna að fá einstaklinginn til að hætta henni endilega. Og bara aðeins svona upphaf skaðaminnkunar, að það var þessi læknir, Gabor Mate, sem að byrja með þetta og hann hefur alltaf verið svona framalega, svona lífstarlegar hugmyndir í alls konar meðferðum og hann sem sagt fór að kynna sig með skaðaminnkun og fór að vinna með hana. Og seinni myndin er hún Helga Sif sem að geðhjúkrunarfræðingur sem að byrjaði með skaðaminnkandi verkefni í Reykjavík. Frúragni og sem að er einmitt 10 ára í ár. Hún er starfað ekki 10 ár og þróast mikið það verkefni. Já, hérna er skaðaminnkun svona önnur en sem við erum að vinna. Setja sér sólarvörn, sætisbelti og þetta sáttar. Þannig að við sjáum að skaðaminnkun er miklu meira en bara fyrir þá sem nota vímuefni og við erum öll að nota það á einhvern hátt. Svo langar einhver að segja frá því sem við erum að gera í ungfrúragni. Aðalverkefni okkar er að útfæra fólki þennan búnað, allt sem þarf til þess að sprauta sig, nálar og sprautur og sprautklúta. Við leggjum mikla áherslu á að fólk þiggi nálabox hjá okkur, þannig við erum ekki að gefa 100 nálar og þau henda þeim eitthvað staðar. Heldur viljum við að fólk þiggi nálabox og þau skila því til okkar aftur. Þannig að vera minnka líkur á að þetta finnist eitthvað staðar við á gangi. Og það er eiginlega ein spurning sem við fáum alltaf þegar við erum með eitthvað svona fyrirlestur umræður skaðaminnkun. Og það er ekki verið að fjölga sprautum í umhverfinu og það er vissulega en þær koma tilbaka. Og þar sem þetta hefur verið skoðað, hvort að nálar sé að finnast á við leikvelli með annað, að þá er það minna, það sem er skaðaminnkandi starf, að það fólk með betra aðgengi til þess að skila nálunum. Þau vilja vera ábyrg, þau vilja ekkert endilega skilja þetta eftir hjá leikskólafræðingum. En svo eru líka með þannig að bjóða upp á næringu. Þegar við byrjuðum í fyrra þá vorum við ekki með næringu. En núna erum við komin með meiri næringu og við finnum alveg sérstaklega í ár að það er meiri þörf á því. Við stöðum meira að biðja hvort við eigum eitthvað að borða eða eitthvað handa þeim. Þannig að við sjáum mikla þörf á þessu og þetta er náttúrulega gott fyrir þau að fá næringu. Við bjóðum upp á HVF og lifrarbólgu svona hraðpróf. Við erum með við viljum skoða hvernig það virkar. Þetta er bara svona munnstrók. Og já, og það er ef það kemur jákvætt á þessu, þá þarf að fara í blóðprufu til að staðfesta, en ef þetta er neikvætt, þá á það að vera nokkuð öruggt að þetta sé neikvætt. Og þetta tekur bara 20 mínútur að fá svar úr. Og þarna erum við rauninni bara auðvelda einstaklingum að geta komið og sleikt þeim sporin. Við getum þá beint þeim áfram hvernig farið þær í blóðprufu og komið inn í lifrarbólgu átakið sem er í gangi núna eða klárast. Svo gerum við oft svona heilsufarsmat og þá getum við brugðist við fylgikvillum neyslunnar fyrr. Þegar við sjáum að fólk er með sýkingu eða hvað þannig. Og við hjálpum þeim að finna, þau eru í vandamálum með að finna æðar, við aðstoðum við að finna nýjar æðar, hvar er hægt að finna æðar.
því að þau eru oft bara í sömu æðunum. Það er komið sýkingum. Já, svo erum við með svona sáraumbúnað. Við getum búið sár hjá þeim og beint þeim áfram með þurfa sýklalyf. Þú veist að leita það hingað hjá heilsugæslunni. Og markmiðið að þróa þetta þess áfram, að geta brugðist meira. Í Reykjavík, í Frú Ragnheiði, þetta orðið það þróað að þau eru með til dæmis heimilislækna á vakt sem getur skrifa út sýklalyf eða fara upp sýkingar. Og þá haldið svolítið vel utan þessa einstaklinga því að meðferðarheldin nú ekkert alltaf rosalega góð en þau koma í bílinn og þar getum við verið með góðan kontakt og mynda meðferðarsamband sem gengur ágætlega. Þannig að hjá okkur eða bara í skaminkum þá fordómalaust umhverfi algjört lykilatriði. Einstaklingarnir sem eru í neyslu þau upplifa mjög oft fordóma í samfélaginu og fordóma á alls konar stofnunum sem þau leita til og oft eru þau sjálf með fordóma fyrir henni sjálfum sér og einstaklingarnir í neyslu. Þannig að það er mikilvægt að við komum fram við virðingu og bara sem jafningjar. Og hjá okkur það öruggt umhverfi til að tjá sig. Áhyggjur, ræða neysluna, hvaða efni eru nota og fá ráðleggingar hvernig hægt að gera þetta á betri hátt. Og maður getur eiginlega sagt að þeir einstaklingar sem hafa komið til okkar voru mjög hissa á þessu viðmóti eða fannst það svona og kannski líka brúta eigin fordómum. Þeim fannst erfitt að koma til okkar fyrsta skipti og mér minnist þetta að það kom karlmaður eins og til okkar og hann var búinn að vera í sprautunæslu í einhver ár og var búinn að búa úti og hann nýfluttur heim og var að kynnast okkar starfi og við fyrir að ræða við hvort hann vil ekki fá mat með sér heim og þá sagði hann nei, ég þarf ekkert svoleiðis. Hann með svona eigin fordóma fyrir því ástandi sem hann var í. Skiljið, þetta svolítið erfið staður að vera á, að vera nota vímuefni í staðinn fyrir að geta keypt sér mat eða eitthvað svoleiðis. Þannig að hann þáði ekki neina þjónustu, kom bara til að fá sprautu og nálar. Það svona, Þetta svona boðorð í skaðaminkur. Þetta bara snýst það að við getum ekki hugsað sjálft okkar eða svona hugsa okkur út frá eigin hugsun þegar við tökum á móti skjólstæðingum sem eru á móti vímuefni og við dæmum þeirri hegðun rosalega. En það snýst að koma fram við skjólstæðinginn, taka það sem hann þessa hegðun sem hann að gera og spyrja hann hvert hann ætlar að fara, ekki hvert við sjáum hann fara. Og það orðið algengt í útlöndum að það ekki, til dæmis í Portúgal, þau eru svolítið framalega í skaðaminkum og þar verið að byggja svolítið því að það ekki láta einstaklinginn hætta í neyslu, heldur unni með hans neyslumynstur og reynda að koma honum inn í svona daglega rútínu, hvað það varðar. Líka með því að reyna að koma í veg fyrir smitsjúkdóma og svona, þá auðveldar að einstaklingnum ef hann ákveður að hætta í neyslu. Það er miklu auðveldar að ná sér strik ef maður ekki komið með alls konar sjúkdóma og slæma heilsu. Það er auðveldar að snúa tilbaka. Þetta svo bara, ég fór á ráðstefnu í Portúgal í maí, það sem skaðaminkandi ráðstefnu og þetta svona það sem verið að vinna með í framtíðinni og alls konar svona punktar sem á að vinna áfram með. Það þetta sex workers, eða fólk sem vinnur við SLA kynlíf og hvað réttindi þau hafa og hvað þjónustu þau geta komið að. Það verið að vinna rosalega með þetta úti, að skapa öruggara umhverfi fyrir þá einstaklinga. Svo kannski það sem við sjáum meira fólk nota stera og vímuefni saman og alls konar hættur sem að koma þarfra sem þarf að hafa í huga. Og svo það sem rosalega mikilvægt, það þessi mannréttindi sem talað og við á Íslandi erum ekkert rosalega framalega hvað það varðar, en við erum heldur ekki eins aftarlega eins og Filippseyjar. Og svo til dæmis efni naloxone, það verið að dreifa því í sumum löndum, til dæmis í Portúgal,
Þannig að hver og einn neytandi getur verið viðbúinn því að aðstoða næsta mann. Í filmsegjum að þú finnst með þetta lyf og þetta ekki vímuefni, þetta mótefni við morfíni og þá ertu handtekinn og þú ert í hættu að vera bara fangelsaður í langan tíma á þess að vera dæmdur. Já. Annað sem var ótrúlega flott á þessari ráðstefnu var svona götulögfræðingar og það var danskur lögfræðingur sem ákvað að vera með svona pylsuvagn fyrir utan neyslurými og veita fólki sem var notað vímuefni ýmiss konar ráðgjöf, lögfræðiráðgjöf. Og það komið sér rosalega vel, en þegar hún var að byrja á sínu verkefni, þá fór hún til lögreglunnar og spurði hvort að þau ætluðu nokkuð að setja sig á móti þessu verkefni og þessi að nei, við bara ætlum ekki að skipta okkur á þessu. Svo byrjar hún og er með pylsuvagnin fyrir utan svona neyslurými og svona 3 húsum frá stóð lögreglubíll. Þannig að það fór ekki alveg sem að hljóð og mynd þannig. En þetta kannski svolítið sem við hugsum þetta. Við viljum meina að við sem rosalega fordómalaus, við sem tilbúin að mæta fólki þess að það en svo við erum ekki alveg komin þangað og maður skilur það að fólk finnst þetta erfitt. Þetta erfitt tilhugsun. Með ofstóra skammta, það alltaf vaxandi vandamál. Og eins og ég nefndi áðan með naloxone, það verið að þjálfa þá sem einstaklingar sem eru að nota vímuefni í að geta brugðist við ef það verður ofstór skammtur, af því að skiptir máli. Reynum að hvetja okkar skjólstæðingar til að vera ekki einir þegar þeir eru að sprauta sig. Það hafa eitthvað með sér eða hjá sér þannig að hann geti brugðist við ef eitthvað kemur upp á. Og svo við fórum á fyrirlestur hjá Helguseif fyrir nokkrum árum og það var búið að vera í fréttum þessi fentanýlplástra að fólk var að fara að nota þá virkaefni í þeim til að sprauta sig og einhver hafði látist á ofstórum skammti. Aðeins að skipta skjánum sem og það var hún að hugsa hvað hún gæti gert eins og reyna að koma upp fyrir að einstaklingar að fara að deyja. Og það fyrsta sem henni datt í hug bara, ég var að búa til bækling hvernig á að ná þessu virkaefni úr plastinu. Og við heyrðum alveg í kringum okkur að það var margir sem tóku andköf. Þannig að ég alveg var að búa til bækling hvernig maður ætti að ná þessu efni úr plastinu. En þetta bara akkurat það sem skaðaminnkun er. Það er að draga úr hættunni. Þetta ekki einhver bæklingur sem dreift með krabbablaðinu heim. Heldur þetta bara því bílunum og einhverju ákveðnum stöðum. Og ég man þegar ég heyrði þetta fyrst, þá fannst mér þetta rosalega. Þá var ég svona að bara byrja að kenna með skaðaminnkun. Og maður hefði, ef maður fara að kenna að nota plástur sem þau ætti ekki verið að nota. Þetta svona. Já, það var ákveðin áskorun. Jafningjafræðsla, það er eins og ég tala áfram í Portúgal, að þau eru komið rosalega flott skaðaminnkunarprógramm sem þau vinna út frá og það er, ég ætla ekki að segja að það er búið að löglega vímuefni, það er ekki, en það er búið að minnka, refsiramminn er ekki strangur og það er, ef að þú finnst með vímuefni, ef lögreglan tekur þig með vímuefni, hvort sem það bara eitt skammtur eitthvað svoleiðis, þá ferð þú ráðgjafi félagsráðgjafa. Þú verður engin svona viðurlög við þessu en þú þarft að mæta þarna, annars færðu sektina. Og þetta er svona, við getum sagt að þetta myndi henta fyrir einstaklingar sem eru að byrja í sinni neyslu, en þeir sem eru komnir lengra, þetta er bara orðið svo chaotískt og erfitt að eiga við. Já. Það er líka þannig að löggan er ekki að taka neysluskammta af fólki. Þessu sérstaklega konur, þetta er ofta að hafa ekki mikið á sig til þess að fá þessa skammta, þannig að ef löggan er að taka neysluskammta af þeim, hvað þurfa þær að gera í staðinn til að fá næsta skammt? Það er bara verra heldur en að nota þessi efni sem þeir eru með. Það er ágætt að segja bara, ef þeir eru með einhver spurningar, það með bara spyrja strax og já, ef það er ekki eitthvað nógu skýrt, þá með ég láta okkur vita. Þá aðeins litla verkefni okkar á Akureyri. Eins og við sögðum áðan, það byrjaði 4. janúar 2018. Við byrjuðum einhverjir 15 sjálfboðaliðar í verkefninu og var haldið stutt námskeið. Og við bjuggumst nú ekki við miklu fyrst. Bæði það tekur tíma til að vinna sér inn traust hjá einstaklingunum. En það var ekki
Vakt 2, þá komu 2 tilfelli. Já. Og vakt 3 kom 1 tilfelli. En þetta hefur alltaf verið svolítið svona mismikið að gera í verkefninu. Og já. Þegar maður sér þarna 2018 voru 45 komur og þangað til í ágúst voru komin 72 komur á þessu ári, sem alveg töluverð fjölgun, sem við erum bara ánægðir með. Þetta stafar ekki endilega því að þessu fleiri farnir að sprauta sig, heldur eru þau bara að treysta okkur betur og leita til okkar. Og við höfum alveg verið að hitta einstaklinga bara til þess að gefa þeim eitthvað að borða. Það vantar ekkert alltaf bara sprautur. Það vantar kannski bara hlý föt, eitthvað að borða og smá spjall. Og það sem Hvað er bílinn? Hvernig fer það fram? Er bílinn að keyra eða á ákveðnum stað? Eða hvernig? Hér á Akureyri keyrum við. Ég held að við erum fljótt, það er fljótt komið auga á okkur ef við myndum vera á einhverjum einum stað. Og Akureyringar eru forvitnir. Við erum á alveg ómerktum bíl. Þetta er svona gamall sjúkrabíl sem er merktur. Þannig við erum bara á heilum fólksbíl, þannig að enginn ætti að sjá okkur eða fyrir okkur. Þannig að við myndum segja að sjálfboðaliðar myndum mæta á vakt. Og svo erum við með símann og símannum frá Facebook. Og það er svona fyrsta sem sjálfboðaliðinn gerir, hvort við erum með Facebook skilaboð. Ef að það er, þá mælum við okkur mót við einstaklinginn og hittum hann bara það sem hann er. Hvernig vita fylgjulega af ykkur? Er þið merkt eða hvernig? Við erum ekki merkt bíl, nei. Þetta fréttist þetta bara eða hvernig? Já, þetta fréttist nefnilega bara. Við erum með Facebook síðu sem við setjum alls konar fræðslu. Auglýsum hvenær er vakt. Við dreifum hérna í byrjun sérstaklega. Þegar verkefni var að byrja, þá fórum við til lögreglunnar og báðum þau að hjálpa okkur, auglýsa fyrir okkur. Og þau eru með nefnspjöldin okkar. Og maður svona heldur að það hefði ansi margir frétt á okkur þar. Já, svo bara hittum við einstaklinginn það sem hann við okkur. Sumir vilja bara koma til þann heimir, en aðrir vilja frekar hitta bara fyrir stóru bílapláni. Og við erum alltaf 2 á vakt, eða 2 í bílnum. Einstaklinginn kemur upp í bílinn til okkar, við förum ekki inn til þeirra, eða ekki nema ykkur undantekningum. Þau koma í bílinn og segja okkur hvað þeim vantar. Þau geta fengið mest 100 sprautur og 100 málar í hverri heimsókn. Við látum þetta bara ganga. Þetta eru kóngarar, þetta eru það sem að leysa efnavíkti, þetta er eins og við myndum með þetta skeið. Þetta er bara leysa þessar líkti og geta það dreifið ykkur sprautur. Þetta er sitt hverjum litnum, þannig að ef það er partí þá getur kannski kalla bara bláa og benni getur með gull, þannig að það sé ekki að blandast. Það er smittætt þarna á milli ef það fer, þetta sem er nálinu er búin að stinga sig, bara svo aftur en ofan í, þá er alveg smittætt þannig að það er gott að eiga bara sín leik. Og þið megi alveg opna þetta þegar inn í pakkanum er það sem getur kallað filter sem við segjum fólkinu að draga efnin upp í gegnum upp á að geta hreinsa líka út agnir sem oft í efnunum. Því það er efnin, þetta er ekki einhver gæða efni, þetta er allt mixað heima hjá okkurum og þá er það að taka mest agnirnar sem að geta valdið skaða. Þetta er að lenda í fólki í mismunandi ástandi, hafið þetta lent í hópsölum? Nei, langt flestir sem komum til okkar er rólegir, það er náttúrulega áður en þeir fá sér efnin og það sem maður verður hvað mest var við er þakklæti. Þakklæti fyrir það að þarna geta bara komið verið, þau þurfa ekki að setja upp eitthvað svona pretense eða eitthvað svoleiðis, heldur já. Og manni finnst maður eiginlega öruggari í bílnum heldur en bara í okkar vinna frámáttum, því að það er einstaklingar að koma í mikilli neyslu og ekkert endilega sjálfviljugir. En þeir sem koma í bílinn okkar eru að koma á eigin vegum og þau vita að við erum ekkert að fara að skipta okkur á þeim. Við sleppum mjög vel og á þessum 10 árum fyrir sunnan þá held ég að aldrei þurft að hringja á lögreglu út af því að það voru hættur. Það er frekar verið út af ástandi einstaklinganna, að hringja sjúkrabíl eða lögguna. Þegar eru heldur ekki menn sem sækja slíkt, þeir eru virki efni með ykkur. Það er einhver hægt að stela af ykkur nefnilega sprautt. Það er bara fleiri sprautur en annarlega. Þeir ekki meina lyfjaskátt eða flösku með. Það kröftasta sem eru með parataps. Þeir ekki menn alveg? Nei, þetta er góð spurning þegar það er verið að vinna að því að leyfa
skaðaminnkandi verkefni má vera með naloxone, eins bara dreifa naloxone til einstaklinga sem eru að nota vímuefni. En þetta hefur eitthvað með lögin að gera og því miður. En það er víðsvegar úti sem er búið að leyfa naloxone og fólk er bara með það. Og það er meira að búið að hanna að það kemur bara tilbúið í sprautu. Og það náttúrulega er allir neyslurýmum og svona erlendis. Það er ekki neyslurými tengt ykkur hér? Nei, en það er stefnt að því að opna það í Reykjavík og það er verið útbúið lagaramma og vinnuhóp í kringum það. Þetta er verið að hjálpa fólki að finna æðar, er það bara rétt sem þú að byrja? Já. Við erum bara á jepping, þetta er ekki góða aðstæður fyrir okkur, við sitjum bara aftur í það, en við erum búin að fá nýjan bíl sem á eftir að gera upp fyrir okkur. Þannig að þá verður þetta meira svona, þetta er ekki sjúkrabíl. Er það viðsamlegar öryggisaðstæður fyrir ykkur? Hvað sagði? Er það viðsamlegar öryggisaðstæður fyrir ykkur að sitja aftur sett inn á bíl? Nei, í rauninni ekki. Er í lýsingu og sprautabíl? Það er góð punktur, það er ekki kjör aðstæður í svona. Nýji bíllinn sem við erum að fá, hann verður miðaður út frá því að það eru útgöngulegar, 2 útgöngulegar allavega. Það að hafa borð á milli, þín og skjólstæðingsins, alls konar svona atriði. Og þetta líka, við erum alltaf 2 á vakt, 1 situr fram í tilbúin að hringja ef það er eitthvað. Nei, ég verði líka bara með upp á snúkuhætt. Nákvæmlega, en það er ekki leyft að sprauta sig í bílnum. Ok, já. En svo einmitt við tölum við lögguna árum fyrrum, hún veit af okkur, veit á hvaða bíl við erum og allt svoleiðis, þannig þeir eru fljótir á staðan ef við þurftum að hringja á þeim, en þeir vita líka, þeir vita hver við erum, þá eru þeir ekki að keyra fram hjá mikið ef þeir sjá okkur. Þeir sögðu til okkur að ef við hefum ekki látið að vita þá eru þeir mjög fljótt stoppaðar því að þeir þekkja náttúrulega bílana sem þessir einstaklingar eru á, þannig að ef við værum alltaf á okkur svona stöðum þá myndi þeir koma að stoppa okkur. En það var líka fyrst þegar við varum að byrja, þá lentum við þegar við fórum á hitta einstaklinga ekki á þessum auglýstu tímum sem við erum venjulega á og þá fengum við fylgd upp í Rauða Kross hús. Við sáum alveg að löggan var eftir okkur, hún var eitthvað að fylgjast með hvað varum að gera. En við erum núna með vaktir á mánudögum, 50 frá 8 til 10 á kvöldin. Okkur langar að breyta að hafa 3. vaktina. Við erum líka mjög oft að fara utan þessa tíma. Einstaklingar í mikilli neyslu eru ekkert endilega með að hreina þessi mánudagur eða þriðjudagur. Þannig að þeir eru samt okkur að reynum við að redda sjálfboðaliðum og fara og hitta þau. Þetta er eitthvað sem er að fara að sprauta sig, hvað sem ég hitta okkur og nýjan búnað eða ekki. Hvað er þetta fjármagn? Þetta er tiltölulega ódýrt verkefni, en Rauði krossinn sér reksturinn á þessu verkefni. Og maður finnur alveg fyrir hlýhug í samfélaginu. Bæði eru búin að fá miklu styrki frá alls konar félögum, fyrirtækjum, til dæmis halda jólatónleika í fyrra, þar sem ágóðinn af sölu á tónleikana fór til okkar. Við leikdísur og með bingo, alls konar svona safnanir fyrir okkur. En svo sér Rauði krossinn að kaupa svona búnað sem okkur vantar. Svo eru prjónahópar sem hugsa stundum til okkar og gefa okkur alls konar fullarsvarta áhugur og fatnað, teppi og fleira. Já, samstarf við hjálpræðisherra. Vitum við það svona cirka, og það sé ekki markmið verkefni cirka, en vitum við cirka hvað er margir aktífir sprautur eins og hér á þessu svæði svona stundum aktífir? Sko það er talað 20 til 30 einstaklinga og ég ætla ekki þetta niðurnjörfi þetta meira en það, en já. Hverju sinni. Þetta er sérst lokaverkefni okkar í hjúkrun, þá gerðum við rannsóknaráætlun hvort að það væri þörf á staðgöngustarfinu á Akureyri og það töluðum við ýmsa aðila og það var með byggnarlögguna, hvað þeir héldu að væri margir og það var með sögður að væri svona 20 til 30 hverju sinni að sprauta sig í æð og það hefur eiginlega bara sýnt sig að það er eiginlega akkurat það sem hafa komið til okkar á þessum 2 árum. Já, við höfum tekið á móti svona 20 einstaklingum sem hafa komið til okkar aftur, sumir hafa komið aftur, aðrir ekki, en við vitum það líka, við höfum ekki náð til allra úr þessum hóp, við sjáum það og það er svona verkefni, við verðum að reyna að vinna upp með hana. Skráið þið eitthvað niður?
Já, við skráum niður, en segjum að þú kemur í bílinn til mín, þá myndir þú ákveða eitthvað dulnefni fyrir þig, eitthvað gælunafn, og það er það nafni sem að þú færð í okkar skýrslu. Ekki Halli til þess. Nei. En þú eru bara alltaf að nota samanhaldið. En svo sér maður einstaklingar sem eru búin að vera í þessu lengi, sem eru búin að vera til dæmis að fara bílinn í Reykjavík, að þau eru svona, ég ætla ekki að segja þessu sátt við þann stað sem að þau eru á, en þau eru kannski svona farin að venjast því að þau nota oft bara eigin nafn. Þau eru ekkert í einhvern félagsleik lengur. En hvernig það að fá mikið fólk eða krakka sem undir lögum? Þetta er önnur spurningin sem ég bjóst við að fá. Nei, við getum sagt með fullu að við erum ekki búin að fá neitt yngri en 20 ára. Það er náttúrulega tilkynningaskylda sem okkur ber að fara eftir og við myndum 100% gera það ef það tilfelli kemur upp. Hins vegar, þá er fólk að koma inn með dulnöfnum. Þannig við þurftum að segja, já, herra Kalli Konguló kom til okkar og gerði þetta. Hann er bara 18 ára, það er 17 ára. Þannig að við getum ekkert tilkynnt meira en þetta því að við erum ekki að kræfjast að sjá skilríkið en eitthvað. En svo vitum við ekki, sá sem kemur í bílinn til okkar, hann er kannski náið fyrir 4 einstaklinga. Og við vitum ekkert hvað 4 eru sem eru í partíinu. En ef það er eins og 4 einstaklinga, þá ekki á 400 sprautur? Nei, það er oft samningsatriði hvað við gefum mikið einu, en við erum sjaldan að láta fólk fara út með svona rosalega mikið. Sérstaklega þegar við erum á vakt 2 í viku. Mér finnst ólíklegt að einhver myndi ná að klára þessar 400 sprautur á þeim tíma. Og Eru það að finna fyrir því að fólk sé að skila þessu? Já. Það er að koma til nálabóksin. með bókstil okkar tilbaka. Og það er búið að þróa þetta líka svo flott að eins og nálabóksin sem verður með það koma í mismunandi stærðum. Það er eitt bóksi sem er að stinga í vasan. Við erum með eitt stórt bóks sem margir fá heim til sín. Það, eins og við sögðum áðan, við erum að hvetja fólk til að vera fleiri en eitt saman. Og þá náttúrulega myndast fleiri sprautur og þá fær fólk stórt bóks. Svona eini gallinn í þessu bóksi stóru bóksin að þau eru þessi gulu sem eru hér. Og maður kannski vill ekki hafa 7 lítra bóks í stofunni hjá sér. En það var ekki eitthvað sem var með það sem var búin að prjóna eða regla utan bóksið. Þannig að þetta var bara eins og svona stofuskrið. Þannig að ekki hvað þetta var. Það var rosalega flott hjá henni, sko. Hún var búin að vera í þessu lengi. En mér langar að segja þess með barnaverndina, okkur finnst pínu galli að þurfa að tilkynna. Því þetta eru einstaklingar sem við viljum fá í bílinn. Því að þó þetta hljóma oft þannig og formaðurinn sem var í því að starta þessu verkefni, hann hélt þetta svolítið þannig að við myndum skrúfa niður gluggann og láta sprautur og nálar út gluggann. En það er ekki markmið verkefnisins. Markmiðið er að ná samtali við einstaklinginn. Við erum að fræða þau hvernig á að sprauta sér rétt, hvaða sýkingar hvað þarf að hafa í huga þegar maður er með höndla sýkingar og fleira. Þannig að það er markmið samtali sem að fara við einstaklinginn. Og þess vegna er svolítið leiðilegt að vita því að það eru kannski 4 inni við fáum 1 út í bíl. Og það hafa rannsóknir sýnt að það er oftast konur eða stelpur sem eru inni, koma ekki í bílinn. Og það er vont að ná ekki tengingu við þær. En finnst þér eins og þessi upplýsingar sem við erum að miðla til þessa hús, finnst þér að ná til sjúklings? Já, okkur finnst það sko. Og það er oft sem maður lendir bara vandræðan því að einstaklingurinn veit miklu meira þú þetta. Já. Þetta, af því að hann er kannski búin að vera nokkur ári í þessu. Og þegar maður notar ekki sjálfur þá getur maður ekki alveg sko fundið hvað er best og svoleiðis. Á námskeiðan okkar þá þurfa allir, æfa allir sig í að blanda efni. Við erum með töflur, þurfum að leysa upp nota sem búkara. Þannig að maður veit allavega, þannig margir sem eru ekkert lærðir hjúkrunarfræðingar þannig sem eru hjá okkur, sem hafa kannski aldrei bara séð nálar og sprautur. Þannig að þau fá að æfa sig að gera það. Þannig að þau geta leiðbeint fólki. Þú veist með spurningu? Ég ætla að spyrja, er það allir heilbrigðisstarfsmenn sem eða er það jóngrunna bara hvernig það er? Já, það er ekki allir heilbrigðisstarfsmenn. Svona upprunalega lögðum við með að það væri allavega einn hjúkrunarfræðingur einhver heilbrigðismenntaður á vakt. Bara upp á að geta sinnt sárumbúna og svoleiðis. En það er ekkert svo mikið af því, þannig að við bara tökum á móti öllum sem sýna þessu áhuga. Og, já, þú er það bara hægt að hafa samband við einhvern annan sjálfboðaliða sem er hjúkrunarfræðingur, ef það kemur um sýkingu eða létt sjálf.
Það eru í rauninni einhver kröfur til að vera sjálfboðaliði hjá okkur, aðrar en bara áhugasemi og þetta sökavottorð. Þessi það eina sem að... Hvernig finnst ykkur að starfa við þetta? Nú þetta auðvitað, það má eiginlega segja því sem að hjálpa fíklum til þess að halda áfram í sínu ferli að vissu leyti, sko. En var ekkert erfitt að fara út í þetta þannig og geta ekki gert það sem að við viljum gera í raun og veru að hafa áhrif á einstaklingar til þess að hætta og leiðbeina og beina þeim einhver áhrif. Þið gerir það ekki heldur? Jú, það er nefnilega markmið. Það er það sem ég nefndi að menn á samtal við einstaklingin. Og maður er alveg að ná meðferðarsambandi við ýmsa. Þið megið ekki sko miðla, þið megið ekki segja ef þið lendið í einstakling sem er í svakalegu ástandi, þá megið ekki tala við neitt til þess að... Nei, en við getum fengið leyfi á einstaklingum. Já, ok. Og við ræðum oft við einstaklingin að leita bráðamóttöku eða leita til læknis til að fá frekari ráðleggingar. Við gerum það alveg. Og sérstaklega ef að fólk miðlar til okkar að þau hafa áhuga að komast í meðferð eða einhvers konar ráðgjöf, þá reynum við að koma því í einhvern farveg. Og þetta er eitthvað sem við getum á Akureyri ætlum að þróa verkefni nánar í að komast í betra samstarf við meðferðarstofnanir. Í Reykjavík er þetta þannig að það eru starfsmaður þar sem að keyrir fólk á sínu staði, meðan þau eru vinsúr. Þannig að þetta hljómar svo mikið þannig að maður sé að hjálpa fólkinu til að vera bara í sinni neyslu, en það er ekki alveg markmið verkefnisins, en við erum aldrei ít á neitt að fara meðferð. En við reynum að grípa til einstaklingunum. Það eru sérður, maður er kannski að vakta þarna og svo þegar maður vinna bráðamóttökunni, þetta er kannski sama einstaklingin. Þetta er svona fyrst og alveg svona pínu, fyrst alveg að setja sig í spor, það er maður farið eftir. Og mörgum það voru til dæmis hjúkrunarfræðingar sem koma á fyrsta námskeið hjá okkur, sem voru ekkert vissir að það gætu farið í þetta verkefni eftir að fara á námskeið, því að þetta er náttúrulega ekki það sem við vinnum eftir hér. Og þetta myndum við þetta. Í bílnum erum við allavega, með því að gefa þeim hreinan búnað, þá erum við allavega vonast til þess að við dregum úr sýkingum og öðrum sjúkdómum, þannig að fólki sé við betra heilsu. Það snýst líka kannski svolítið að reyna að hjálpa einstaklingum að halda í þá virðingu sem að hann hefur til sjálfsins. Ef ég má segja, mér finnst líka kannski pínu að við erum pínu, fólk hefur þá eitthvað stall að leita á. Þau eru ekki eitthvað tabú í samfélaginu. Heldur er komin einhver kontaktur sem getur svo leitt til þess og þau leita til okkar ef við hafa eitthvað áhuga á því að hætta neyslu. Það er einhvers listar, eins og við getum að hjálpa. Það er svolítið það sem maður sér sko. Það er vantarlega enginn sem hættir í neyslu vegna þess að hann nær ekki hreina náða. Það hættar eins og neyslu af því það ekki hreina náða. Ég meina, vissulega fannst öllum þetta heilum þetta fyrst, hvað sem þetta framhætti hugsun. Það er ekkert sem kemur á milli ríkis og skammsins að segja hann langar í. Og þau fara frekar í nálabóks og ná í notaðan ná heldur en að taka ekki skammtinn sko. Já, þau hafa alveg sagt okkur, ef það er ekki vakt og þau eru að reyna að hitta okkur, og kannski enginn kemst eða er eitthvað bið, þá er það leiðilegt að fara aftur í boxi og sækja, en þau gera þetta ekki. Ef það er ekki. En það sem er svo gott að það er pakka sem er komin á að vera á heilsugæslunni og allavega hérna niður í okkur á bráðamóttökunni. Og þetta er bara, þetta myndi duga einhverjum í kannski 1-2 daga. Og þetta er bara svona skrautur nálar og það er meira svona smokkur á nóni. Það er erfiðast að koma út. Það vill enginn smokka hjá okkur. Það er meira tapu fyrir því heldur en sprautum á nálum. Það er bara náttúrulega með í prófum. Það sem ég mynd með spurningin á þessu bráðamóttöku er að sko, allir vilja sjá eitthvað hvað ég gera með sínum staðum. Og það hlýtur að vera eitthvað markmið að við sjáum, við viljum fá minni sýkingar. Megið ekki skrá þessa hjá ykkur og sjá, megið ekki fylgjast með hvort það minnkar sýkingum hjá einstaklingum sem koma hérna vegna sýkingar við neyslu. Við skrifum oft athugasemdir, við erum með svona skráningablöð og niðri eru athugasemdir. Kannski er það sár eða hafði áhyggjur að hann væri að fá sýkingu, fylgst með, þannig að við megum alveg skrifa þannig. En það er bara eitthvað. Það getið sýnt fram á hvað þið eru að gera. Hvað er það að skila?
svona voru þessar sýkingar hjá þessum einstaklingum þá, svona eru það í dag. Það er það sem ég meina, sko. Maður vill sjá hvað árangur gefur starfið. En við erum bara með svona staðlaform og við fyllum þar upplýsingar þessi atriði. Þannig við erum að fylgjast með því. Við stókum lifrarbólgu test sem var neikvætt og eitthvað svoleiðis við skrifum það hjá okkur. Já. Og eitt sem kannski má nefna það manni finnst vera meira heimilisleysi hjá þessum hóp einstaklinga. Og það er bara meira í áhættur en í fyrra. Þau eru ofta að biðja hlý föt og eitthvað því þau eru greinlega í húsum sem ekki kynnt. Þau eru eitthvað hús sem þau eiga heldur ekki að vera í. Þannig að, já, en við svona reynum líka að beina þeim áfram, tala við félagsmálastofnun og svona. Koma þeim í einhvern farveg því þau veit ofta ekki hvert þau að leita. Þau eru kannski búin að fá nei í alls staðar sem þau hafa athugað. Við reynum að aðstoða við það líka. Svo er pínu erfitt að þeir sem búi minni, er með að skráða lögheimili í minna bæjarfélagi, það sem það virðist vera þannig að þegar fólk er komið í sprautaneyslu þá þarf það að fara á stærri staðina, stærri bæi og svona. Og þá lendir oft fólk á milli kerfa. Það er skráð með lögheimili á einum stað og fær það ekki þjónustu í því bæjarfélagi sem það býr í. Nice people do drugs. Gott fólk tekur eiturlyf. Þetta er bara svolítið til að ítreka það að hópurinn sem við erum að sinna, þetta er ekki vont fólk, þetta er ekki fólk sem eins og er búið að vera svona, við höfum oft haldið það, þetta sé ákveðin tegund af einstaklingum, en það er bara svo mikil tenging við til dæmis fyrri áföll og hvort þú leiðist út í vímuefni. Og já. Þetta voru skilaboð sem voru notað mikið á ráðstefnunni Nútík, Tomorrow We Act og það er svolítið svona verið að skjóta það að við erum að missa einstaklinga of stórum skömmtum og það virðist vera vaxandi vandamál. Allan að meira að tala það, getum við sagt. Og það er svona, meðan við erum að ræðum þetta fram og tilbaka, þá erum við að missa fólk á þessu. Þannig að það er kannski að breyta einhverju taktík hvernig við meðhöndlum þennan hóp. Svona einn spurning. Er þetta algjörlega að frumkvæði sjálfboðaliða og ekki yfirvalda? Skaðaminnkunarverkefni. Já. Þetta er algjörlega sjálfboða. Já. Rauði krossinn er að reka þetta og bara sjálfboðaliðar sem að koma að verkefninu. Það var stóð ekkert til að fara að gera þetta á Akureyri, en svo gerðum við lokaverkefni okkar og þá kom í ljós, það var ekki neitt í boði. Þá voru þessi box ekki komin á sjúkrahúsið og það var eiginlega búið að banna að afhenda sprutur og nálar, þannig að hvergi á Akureyri var hægt að fá fríumbúnað. Og við þegar samband Suður við Svölu sem er sunnan, hvort að það ætti að fara að gera eitthvað hér. Og hún talaði við Rauða krossinn hér sem að boða okkur svo fund. Þannig að bara upp úr þessu í rauninni bara smá rannsókn sem við gerðum, en þá fór þetta af stað. Þannig að rúmum við hálfa ári eftir við skilum ritgerð okkar, þá vorum við byrjaðar hjá þetta verkefni. Er ungur Ragnheiður svona hluti af undir Rauða krossinn líka? Já. Og þegar frú Ragnheiður byrjaði í Reykjavík, þá var Rauða krossinn með í því, en það var eiginlega ekki búið að fá leyfi fyrir þessu. Þannig að það var algjör svona féluleikur svolítið, og þau voru með hjólhýsi, ómerkt og svona. Þannig að, já. Það svo stendur til að ég veit ekki hvort þessi búið á svona í Reykjanesbæ. Þau ætla að byrja líka með það. En það virðist vera þessi erfiðara að vera í sprautuneyslu á litlastöðunum, þannig að þetta er hér, Reykjavík og þá Reykjanesbæ, eins og er. Það segir leyfi frá byrjun. Bara yfirvöldum í rauninni. Já. Þetta er ekki Er einhver yfirvöld með eftirlit með einhver starfsemi? Nei, í rauninni ekki. Nei, þannig það er ekki formlegt leyfi þannig? Nei, ekkert þannig sko. Þetta er svona viðurkennt. Já, þetta sem er viðurkennt og svona, já. En að þetta var að minnast á að það var rauninni bannað að gefa búnað á sjúkrahúsinu og maður skilur það alveg. Og þetta verður líka að vera meira verkefni en það að láta eitthvað fá sprautur og nálar. Við verðum að hafa samtalinu sem ég er búin að minnast á áður
og þess vegna finnst okkur bara mikilvægt að það sé svona starf í gangi einhvers staðar. Að þetta, já, sé aðeins meira að láta fólk fá nálar. Einhver fleiri spurningar? Við erum aðeins að falla á tíma. Þetta er allir búin að minnast frá eitt, það var námskeið í lok nóvember fyrir alla áhugasama. Sem vilja gera sjálfboðaliðar. Já, allir sem vilja gera sjálfboðaliðar. Og allir velkomnir og þarf enga menntun. En annars segi ég bara takk fyrir okkur.